Alpha Music, it's a megaton, another tune again. Bruno Pan Production, Kings Music Empire, so yeah. Ndyabohendekire kimanye kuburishesho kagenda ndyabohimbagire kimanye oh yeah, oh yorukundo nengumya nengira humura humura yorukundo nengumya humura humura yeah. Neshura n'obunkuba ndiyo kwenshobirwe eky'orukundo yitwine. Yes butereevu mureebi wa KR Media News Center webare kuba nogyenda omu maisho notuforowinga aha mukutu gwaitu gwa YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok otajabirwe ah, kandi tuba tugyenda omu maisho mpora mpora okuba nitukuheereza. Ijuka ngu aha kamera nyine EZD Iraka TV n'omuntu w'amaani niwe ari omu kamera. Ekishushani kyareebeka kubi weena omanye ngu ni EZD niwe yaakikora omu ngyera egyo. Mbwenu turiyo nitutambura mpora mpora. Ijuka ngu okuteekamu sente aha twine eishomero kandi riri Kampala erya Jonathan International waaba nooyenda kwegyesa omwana bikwatiraine na bikwatiraine n'eby'obushaho babaasa kuba nomutwara okwe babaasa kuba nibagira omugisha kureeba nibamubangura areebeke ngu yaaba omushaho kandi tubaasa kuba nitugira omugisha kuba nitukikwatagana mpora mpora. Aha rubaju aha nyineho Celeb the legend omukuru Megaton wagwan. Je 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 Megaton ndi steady Mm, ori clear, kandi papa. omureebi wa KR Media ninkuramutsya kandi nafuna chance kugira ngu nituza kuganiira eh, tusharinga ideas tureebe engyeri ei kirikutamburamu but everything is okay. Yeah. Twine Megaton kandi ahakuba natugambira nk'oku yakugambira nitwenda kumanya ati omwaka ogu akite- akiteebekaniise ata ayineyo akasya ninga tikariyo nitwenda kumanya ah, tuura nkaye ah, kaaba atakutrendinga ebiro ebi ekizibu niki Tubaase kuba nitugira omugisha ogw'okureka nitumusapotinga na niiwe fan wa fan wa weye ayaba namuforowinga oreka ngu tubaase kuba nitugira omugisha gw'okuba nitukigaruzaho. Megaton. Yes. Otuura nkahi ebiro ebi guy kuturibuzire? Megaton ka nimba ndimu omu town ka nimba ndimu na n'aha internet aho social media nimba ndiho just nakugira ngu obwire obwingi abantu shana nangye nti nibarelaxingamu ku finding out mbakunda bariya aba Nigeria ba Tiwa Savage baahi but nimba ndimu Niba orimu omu? Eh, nimba ndimu. Hariho akabara aku naabaire kuba ninkunda nibakweta oha? Gambira. Amazina gawe noza roha tell me abazire bawe ah, pam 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 pam. Wow. Yes, twine Megaton Senior nibakweta oha amabare ni mingi Malaika amabare ni mingi hariho na neriya ati na omujungu bitakaze. Omujungu ari Germany ari Germany niyo akutuura niyo waabo henyini so hati Obu obu wawusengwe nawe okamuya Germany wamureta kunu wamuha akaba aizire omu Uganda twakora But at the end of the day akaba aine kugarukayo yade akaba nakunda Uganda munonga akaba aine kugarukayo kutambuza emirimo yeye family ye niyo eri but nafuna obwire agaruka but right now ari ari in Germany. Mega turn this one. Dina na na. Tukakikora otakuza kureba nokwatagana nawe ahakuba tukaba surprise kushanga nkomu western omuntu akaba atakubaasa nakutusubira kushanga nomwegyesa orunyankore omwishiki nagamba orunyankore okakikora ota ekintu ekyo? Omujungu ogwe nakunda languages so aine ebyeshongoro bi yayeshongora omu Ruganda kandi atakurumanya gye, aine ebi aine omu Ruswahili kandi atakurumanya kare ekyeshongoro kye naba good life kare nakunda languages munonga so akasharaho yagira ati niinyenda kukorayo omu language ya western Uganda ku yaizire bamugira ngu hati oine kukora na Megaton yaija yampishanga aha studio yaitu ahu twabaire nitukiringira nka nyine ekyeshongoro ekyo nakimuhereza yakihurira yakikuraminga verses zeye ezangye zasigaramu yayeshongora eziri ezindi kwonka tikugira ngu orunyankore narumanya munonga ekiri aho. Mbwenu akakupa? Akakuraminga yahurira ekintu yakyetegyereza yakyeshonga nk'oku kiri. Yakikwata kurungi. Ku wayeshongwire nawe Megaton okagira oti hati nayeshongora n'ogwo omujungu oshanga nk'omu western region omujungu nibagira ngu mpaka ayeshongwire na Megaton orunaku orwo okehurira ota? N'ekintu ky'amaani munonga actually na n'abeshongozi abaingi Kampala nibakyegomba munonga. Nibegomba munonga kukora international collabos. Ogwo omujungu nakora shows z'amaani aheeru omu ihanga rye Germany okwe. Nakora shows z'amaani munonga so ku ndikuba nindeeba shows ezi arikuatendinga naamanya kuteera guitar live so ebyeshongoro ku arikuba na performinga live arikubyeshongorera abajungu akateekamu ekyangye akateekamu orunyankore ndeebera kimwe ngu it is a real a blessing from God. So nkashemererwa munonga kushanga ngu naanye nimbaasa kukora ekyeshongoro kihurirwe abantu bakucrossinga overseas so kikampa amaani kugira ngu anything is possible, everything is possible in this world waaba otahwire amaani you can still reach and ohike aha birooto byawe ebi orikuba nooyenda yeah. Asi twijuka ngu twine Megaton kandi n'omweshongozi w'amaani omu Western Region. N'omuntu w'amaani Megaton amabare ni maingi agu yateire nka by the way eryo eibare rikaba riboneire munonga. Megaton akahanuka aha kare nayagwa bati nka nagira nti omusa omusabe na video ezi ezi akukora noogira ngu ni video z'amaani munonga ogira oti hariho na n'eri wateire na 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 Tindatiine Lady Mariam. Baryeta nshaga. Nshagara. Nshagara nyine nshagara nyine nate na karaoke mbareta Malaika nyine nate na Ejimba ryetorahi nyine collaborations nyingi munonga nyine nate n'aba western artists boona erya DJ kare DJ Gifsology mbareta we party Na hati ninkikora n'abeshongozi baingi munonga. Nahati noshereza collabo ninga noyenda kubanza wahumuzamu kakye? No, nyowe ninkunda good music. Nari omweshongozi nkareeba ngu we can make a good song, ninkora nawe collaboration. But eky'amaani niiwe ari talented, ari humble, I can still do good music. Harimu abeshongozi abandi batakugira ati nyowe tinkwenda kugaba collabo, osanga atakwenda kuhereza kandi osanga obundi hariho omwana akumwegomba kugira ngu naanye mbaase kweshongora na Megaton kwonka osanga obundi chance yarema egyo. Eki eki wakubaasa kugamba aha nshonga egyo ni nka kiiha? Hati ninteekateeka ngu abeshongozi baine kugira omutima gw'okumanya ngu music nungi tekukorwa muntu omwe wenka. Nokora music nkaiwe but still noba oine abakuba nibakuguidinga. So two heads are better than one. When you combine the knowledge nimubaasa kuha abantu good music ei barikwenda. At the end of the day abantu nibaba nibakukundira music yaawe. Waaba otakukora music nikiba nikimanyisa ngu abantu noza kubaretinga down. So eky'okuba noyenda noyenda ebyeshongoro biboneire. So when you combine knowledge you can produce good music. So nimpamya ngu omweshongozi taine nshonga ahabwaki aine kuba nayanga kukora collaboration n'omweshongozi ondiijo baaba baikirizingaine kurungi. Yeah. Ok ngira obuhabuzi wabaasa kuba nobutunga kandi okuruga owa Megaton ngira nti abeshongozi tubaase kuba nitukwatagana tupusinge music ya western region tureebe embeera nkoku eriyo netambura. Tukugyenda speed speed Mega tuza kufuna obwire tushutame nawe atuganire story nkoku yagitandikire nkoku yashomire tube nitumanya orugyendo rweye kwonka hati esaaha egi twaba yariyo narabaraba twagira ngu Mega tushareho mazima abaase kuba notahira ahari KR tihariho nshonga reka tubaase kuba nitugira omutsyo kuba nitukikwasaganya kugira ngu n'omushaho w'omutima murungi tubaase kuba nitusapotinga music ye. Megaton 2023 ogyetebekanise ota? Hati tutakagira 2023, 2022 nkabakorera album launch y'ebyeshongoro byangye byona nkagikora it was a success nkashemererwa munonga ahakuba nkaba ngikoreire ba fans bangye kandi baija bampagira Bakiza boona bakuhagira? Baija Wow. abantu abu naabaire niinyenda nibo baizire hakaija ba fans bangye kandi nibo naabaire ntebeekanisiize concert so nkashemererwa munonga 2023 harimu ebintu bingi 2022 tukafuna ebyeshongoro nka Noha Twafuna Mubwine, twafuna Zina, twafuna ebyeshongoro bingi munonga. 2023 nyine ebyeshongoro ebi hati nshohwize EP. EP eriho ebyeshongoro bishatu. Today actually erizooba nasho video ya Humura nibwe nibwe yaba distributed omu bantu. So hariho ekyeshongoro nibakyeta Humura, it is already out there for you 2023. Hariho ekyeshongoro nibakyeta Crying for you kiri omu audio. Then hariho n'ekindi nibakyeta Mbareebire nikiza kushohora in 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 like 2 weeks. Mbareebire. Bafaani ninga Yeah, no abantu mbarebire mbakukundaguza oriho mbarebire mbakushishashisha otariho bahamize ndi masterpiece megaton tindi bulanda endongo ninjimanya nyenda orebe ninjikanda nintera Uganda eheru n'amahanga bakijana bachapiri hamwe n'ababanda otwire nkayiwe otakukimanya KR media niyo ekutushemeza. Wow, wow, mbarebire abantu mbarebire. Hey. Reero tuza kubiita hati obu turi omuri Mbarara. Eh, hati ekyeshongoro ekyo kiriyo nikiza kushohora then hariho Humura right now niyo eine video niyo eriyo netambura kandi Humura niwe wasoza video. KR nituza kugyoreka orunaku rw'eizooba. Eh, noza kugiboreka kuba already nagitiire omu system yawe. Kyahwire. Alpha music it's a megaton another tune again Bruno Pan production Kings music empire so yeah. Ndyabohendekire kimanye kuburishesho kagenda Ndyabohimbagire kimanye oh yeah oh Yo rukundo nengumya nengira humura humura Yo rukundo nengumya humura humura yeah. Nenshubura n'obu nkuba ndiyo kwesha. You're always on my mind Nompa obumanzi orimu amaani gangye Na burengye bw'eizooba N'obu nkushanga ariiwe unsigiize From the first time I met you girl You be the one I be longing for You be the one I be showing love My love, my love Girlfriend you satisfy me Woman you satisfy me Nawomba uwe uwe nami Forever uwe uwe nami Ndyabohendekire kimanye Kuburishesho kagyenda Ndyabohimbagire kimanye Oye oh Yorukundo nengumya nengira Humura humura Yorukundo nengumya humura humura yeah. Humura humura Nifuna sente ninkuha Pia pia nakupenda pia Abiyo soja soja biyo soja From the first time I met you girl You be the one I be longing for You be the one I be showing love My love, my love Orinka vanilla, taste like munchies Tuzomuka, take my room key Nompa sugar, nompa maji Nobody, nobody like you, oh oh yeah. Ndyabohendekire kimanye Kuburishesho kagenda Ndyabohimbagire kimanye Oye oh Yorukundo nengumya nengira Humura humura Yorukundo nengumya humura humura yeah. Girl, you see me call emergency, Her Majesty, emergency, girl. Girl, you see me call emergency, Her Majesty, emergency, girl. Vanilla tastes like munchies. Tuzomuka, take my room keys. Nompa sugar, nompa maji. Nobody, nobody like you, oh oh. Yeah. Ndyabohendekire kimanye, kuburishesho kagenda. Ndyabohimbagire kimanye, oh yeah, oh. Yorukundo nengumya nengira humura humura Yorukundo nengumya humura humura yeah. KR nizo twafuna omukisa kugira ngu tuza kumanza twayoreka humura abandi batakagyorekire ogu n'omukisa gw'amaani. Yeah. Megaton Yes. mbarebere kani hit Ni hit wagihurira? Kani hit Wagihurira? Ni hit. Kandi hati abantu mbaza kugyekanga mbaza kugyekanga bwekanga kuba humura ni hit. Abakozire kubi Mbarebere actually just it is a message song. Ni message but omuntu naasa kugira ati ah mbarebere gore Megaton naasa kuba yakozire koko kutakukimanya gaye naasa kuba ndebire andebire omu birooto. It is a real story. Kuba hariho verse erikugira ba people bakandi batari batandi muto mukama yanyimusya yantamute nkadiso hati ngu nikyo engoma egyo niyo wagwan field marshal nimbagira ngu ndi easy ndi easy ndi easy konka nimba ndi busy. Megaton senior Megaton legend erizina nyowe nindimuhereza nyowe nka nindimuhereza kwonka nanye nikimanya ngu nakikora kandi hati ya 2023 mbarebere humura video njye muriyo nimugireeba egyo eriyo netamburaho esaaha egi so kugira omusi kworeka ngu tukireka tubaase kuba nitukipusinga tureke ngu twa Megaton eki wakwenda kugambira oriyo nakureeba. Arikureeba KR Media TV right now ni niinyenda kukugambira nti Megaton nyine package y'amaani 2023 followinga Megaton aha YouTube yangye noija kureeba Megaton wateekamu Megaton Field Marshal Official noija kureeba music yangye ensya yoona. Megaton Field Marshal Official niyo YouTube channel yangye egyo. Noija kufuna ebyeshongoro byangye byona. Kandi mugume nimusa kandi nimwe KR mugume mutakwahwa amaani keep building it up kuba hati ku orikwija wanshanga nkanye Megaton abantu bamanya kyenyini muhagizi wangye amanya Megaton nikyo eki ariyo na puraninga. So ku mukutuburaho nitwe twabura hati oshanga industry yaraginga but right now ekintu eki muriyo nimukora n'ekintu kirungi munonga you're promoting our music and we love it so much so nimba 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 nimbashaba kugira ngu mugume nimufollowinga Megaton Facebook noronda page ya Megaton Field Marshal nonfuna Twitter at Megaton UG nonfuna so mugumizemu nimusapotinga music. Harimu abakuba nibakora za page kwonka osanga yagikora omu izina ryawe mbwenu eyawe ni Field Marshal. Page yangye Megaton Field Marshal na wagitapingaho oti norebera kimwe it is the correct page ahakuba neriho information on a daily basis eri current noba nokireba ngu yeah this is true yeah so hati nimbashaba kugira ngu mugume nimuhagira music ya burengye bw'eizooba music yangye music endiijo yoona mugikunde but at the end of the day Turi aha ground, we are, we, we are your people. You support us, mwongyere kutuhagira kuba we are also trying to give you the best. Yeah. N'ekyo kyamara tuza kurenga hanuya ijuka kandi twaba twine omukuru Megaton tuza kushaba tumweyongyere nk'oku nanagambire aze atugambire ahabwaki yayetsire Megaton atugambire ahabwaki ni Field Marshal amazina nomaga Field Marshal ogyo ni ranka y'amaani guy egyo ni ranka y'amaani. Mbare, mbarebere video ku erashohore ninza kwija nimbashoboorora Field Marshal nishakuba omuramwa guriho munonga aho. Baasi. Alright. Eh, Megaton webare mazima kuba Thank you. notayira KR Nimwe Media. mwebare ku, ku hostinga. Twaba twakwesire ogu n'omurundi otureze chance. Ninteekwa kwija Nikyo because I, I love what you're doing. Yeah. Thank you. Welcome. Aho mureebe wa Kera Media News Center webare kuba nogira omutsyo notuforowinga otagabe kuba nosubscribinga likinga sharinga video egi kandi ijuka ngu twareta Megaton owa noreeba ebi yanatugambira buri kimwe kyona embera nkoku eriyo netambura tuza kuba tugira omutsyo kworeka ngu tumweyongyera ebi nibyo twasazemu kugira ngu tuze omuri Mbarara tutambure tupushinge music ya Western region turebe ngu yabaasa kuba neza nka aha mutindo. Aha camera hariho EZD Iraka TV otakarugaho.